murder. Go crazy, berserker. I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. Show them. Change the station with a new shit. Show them. Change the station with a new shit. Şimdi Amerika'nın Şahini geyiği vardır bizim ülkemizde. Yani Mustang için Amerika'nın Şahini derler. Niye? Çünkü bir uygun fiyatlı olması, iki çok fazla olduğu düşünülür ve hani çok sıradan bir arabaymış gibi gelir ama aslında öyle değil. Yani buradayken anlayabiliyorsun bunu. Mustang dikkat çeken bir araba. Buradayken de dikkat çeken bir araba. Amerikalıların da ilgi gösterdiği bir araba. Fiyat kısmı doğru bir tek. Yani fiyat olarak gerçekten uygun. Fiyatlara bahsedeceğim ilerleyen zamanlarda. Mustang'in hikayesi de güzel, üretilme hikayesi de güzel. Belgesel tadında birkaç bilgi vereyim. İlk kez 1964'te üretiliyor Mustang ve ilk üretildiği sene Sean Connery'nin oynadığı James Bond'da Bond arabası olarak bu kullanılıyor. Ve tahmin edersiniz ki zaten satışlar patlıyor Bond arabası Mustang olduğu zaman. Aynı sene çok güzel bir PR çalışması yapıyorlar. Mustang'in adının da hikayesi güzel. Şimdi bu ilk Mustang'i tasarlayan abimiz 2. Dünya Savaşı'nda P-51 Mustang savaş uçağı adında bir uçak var. Onların hastası. Bir de o uçaklar tabii ki savaşta galip geliyor. Birinci sebebi bu. İkinci sebebi Mustang Amerika'da vahşi bir at türü var. O at türünün ismi gücü çağrıştırsın diye hem savaş uçağından dolayı hem Mustang atından dolayı bu ismi veriyorlar ki bu da güzel bir hikaye. Şimdi bu Mustang 6. nesil ve son nesil Mustang. 2015 senesinden beridir aynı kasa üretiliyor. Yani 2022'de de tasarım dili aynı. 7. nesil ne zaman gelir? Allah kerim vallahi belli değil ama 2015'ten beridir aynı tasarım, aynı kasa kullanılıyor. Şimdi biraz dış tasarımına bakalım. Yani en başta dediğim gibi 6. nesili bu ve 2015'ten beri aynı tasarım ama tasarımı değiştirmemelerinde bir sebebi var. Çünkü gerçekten güzel bir tasarımı var. Yani zaten tüm dünyada popüler bir tasarım bu. Tüm dünyada dikkat çekiyor. Ama Amerika'da bile hala daha çok fazla insanın dikkatini çekiyor. Önden baktığımızda farlarda LED farlarımız mevcut. Gündüz ledlerimiz var. Hava kanalları fonksiyonel, işlevsel bir şekilde çalışıyorlar. Önde body kitimiz var. Premium pakette ve GT'de de var bu. Normal boş paketinde yok sadece. 18 jant lastiklerimiz mevcut. Kapılarımız çıtasız tabii ki üstü açık olduğundan dolayı. Arkaya baktığımızda da stop lambaları 3'e bölünmüş pençe şeklinde var. Bu tabii ki Peugeot'un tasarımını hatırlatıyor. Peugeot mu Mustang'den çaldı, Mustang mi Peugeot'dan çaldı bilmiyoruz ama çok benzer tasarımları var birbirlerine. Mustang atımız tabii ki gene burada. Çift kanal egzoz çıkışımız var. Genel olarak bu şekilde. Şimdi arabamız teknik olarak 4 kişilik ama 4 kişilik değil yani. Kullanım olarak kesinlikle 2 kişilik. Arka koltukların diz mesafesi o kadar küçük ki yani bir karış bile yok. Arkaya bir insan oturması çok zor, imkansız. Isofix bağlantı yerlerimiz var. Anca bebek koltuğu olabilir. Bebek koltuğunu ekleyebiliriz. Normal şartlarda bir insanın oturması, burada yolculuk yapması imkansız yani. Çok zor. Yani arabamızın dışı genel olarak böyle. Genel hatlarıyla böyle. Biraz da içine bakalım. Malzeme kalitesine bakalım. Çünkü Mustang'le ilgili dönen en büyük muhabbetler biri de yani arabanın dış tasarımı çok güzel ama içerisindeki malzeme kalitesinin çok kötü olduğu ki doğru. Yani Amerikan işçiliği gerçekten kötü bir işçilik. Şimdi plastikler sert plastik. Renault Clio kıvamında. Orta torpidoda da aynı. Yukarıda sert bir deri var ama yani hissiyatı, dokunma kalitesi çok da hoş değil. Burada herhalde AliExpress'ten aldıkları sticker'ı yapıştırmışlar. Yani çok dandik duruyor. Gerçekten çok dandik duruyor. Karbon görünümlü bir sticker. Aslında karbon görünümü de değil bu yani. Çok değişik bir desenli, saçma sapan bir sticker yapmışlar. Aynısı orta torpidoda da var. Yani genel olarak iç malzeme kalitesi gerçekten insanların eleştirdiği kadar var. Kötü. Yani bir premium araba havasında değil kesinlikle. Şimdi modlarımızda normal mod var, sport mod var, sport plus, track modumuz var. Yarış modu, drag modumuz var ve kar modumuz var. Yani idare eder. Kum dışında, arazi dışında her mod mevcut. Ki bu arabada da zaten arazi modu saçma olurdu. Ve bir de ek olarak direksiyonun modları var. Normal mod, sport mod ve comfort mod diye. Direksiyonun sertliğini de ayarlayabiliyorsunuz. O da güzel bir özellik. Motordan bahsetmedik. Bu şimdi Mustang'in premium kasası.
EcoBoost modeli. 2.3 litrelik turbo beslemeli bir motoru var. 310 beygir, 339 Nm'de tork mevcut. Kilosu 1609 kilo. Şimdi geldik en güzel kısmına. Sürüşe geçebiliriz. Yani bunu San Francisco sokaklarında sürmek ayrı bir haz veriyor insana. Gerçekten ayrı bir haz veriyor. Sürüşte de bahsedeceğim konular var. Sürüşte devam edelim. Arabamızı çalıştırıyoruz. Anahtarsız çalıştırma var tabii ki. Bir de kafam kadar el freni koymasalarmış daha iyiymiş. Derken bisikletliler geçiyor. Evet, let's go. Crazy berserker, I killed it, it's murder. Go crazy berserker, I killed it, it's murder. Go crazy berserker, I killed it, it's murder. Evet, sürüşümüze başladık. Yani San Francisco'da yılın her günü neredeyse hava böyle güzel olduğundan dolayı üstü açık çok fazla araba görebiliyorsunuz. Zaten insanlar da genelde üstünü açıp geziyor. Hafif bir rüzgar var ama o rüzgar da güzel oluyor. İnsanı terletmiyor. Arabamıza gelecek olursak görüş açısı fena sayılmaz. Yani sonuçta neticede bu bir spor araba. Cam mesafesi tabii bir sedana göre daha dar ama fena değil görüş mesafeniz. Süspansiyonları da yine bir spor arabaya göre konforlu denilebilir. Öyle rahatsız etmiyor. Böbrek taşı dökmez yani. Şimdi yakıt olarak burada tabii Amerika'da galon hesabı var. Litre hesabı yok ama litreye çevirdiğimizde şehir içi ortalama 11 litre civarı yakıyor. Otobanda ise uzun yoldaysa 8 litre civarı yakıyor. Gene bir spor arabaya göre iyi rakamlar bunlar. Güzel bir motor yapmış Ford yani 2.3 litre. Şimdi Mustang'in tabii bir de asıl GT ve Shelby versiyonları var. Asıl baba versiyonları onlar tabii ki. Yani GT ve Shelby'nin yanında bu modeli biraz süt çocuğu gibi kalıyor. Ama bu modelin tercih edilmesinin sebebi yani hem günlük yaşantında çok rahat kullanabilirsin. Dediğim gibi konforlu bir araba, üzmez seni. Yakıt tüketimi olarak da çok iyi. Hem de yani aç üstünü, kökle gazı otobanda üzmez seni yani hiç sırıtmaz. Bu yüzden EcoBoost modeli premium kasası. GT ve Shelby'ye göre evet yani performans olarak tabii ki daha geride ama işlevsellik olarak daha kullanışlı diyebilirim. Çünkü GT'de 5.0 motor var ve GT'de gaza dokunduğun anda direkt seni yapıştırıyor. Boyun falan bırakmaz adamda yani o. O biraz daha pist arabası yani o hafta sonu takılmalık bir araba. Yani keyifli bir araba ya. Gerçekten keyifli bir araba. Buralarda kullanmak çok daha keyifli. Dediğim gibi yani beni en çok şaşırtan hani buradaki insanlar alışmıştır Mustang'e, Camaro'ya vesaire diye düşünüyordum ama aldığım tepkilere bakarsak gayet de hala güncelliğini koruyan bir araba. Popülerliğini koruyan bir araba. O da bir şaşırtıcı yani. Şimdi biraz da otoban sürüşü yapalım, limitleri zorlayalım. Üstümüzü kapatalım tabii ki. Yani otobanda limitleri zorlayacağız diyoruz ama limitleri tabii ki belli bir noktaya kadar zorlayabiliriz. 65 mile hız sınırı var. Hani bizim güzel hatırımız o bir 75-80'e çıkıyor ama 80'den sonrası meşhur Amerikan polisleriyle tanışma hikayesi oluyor. Üstü buradan tuşa basarak kapatıyoruz. Tentesi kapanıyor. Ya tabii ki bez bir tente olması dezavantaj. Retroluğunu korusun diye mandallığını hala da sabit tutmuşlar. Mandalı bu şekilde kilitliyoruz ve üstü kapanmış oluyor. Camları manuel bir şekilde kendiniz kapatmanız gerekiyor. Bu şekilde çok konuştuk, biraz sürelim. Gelelim Now You're Talking kısmına. Modumuzu Sport Plus alıyoruz. Direksiyonumuzu Sport alıyoruz. O direksiyon anında sertleşti. Ve süspansiyonlar da sertleşti. Şu an gaz tepkileri yani yapacağım bir şeyler diyor ama bir otobana çıkalım. Yani 2.3 motor, 310 beygir, bir tık daha güç verselermiş çok daha başka bir seviye olabilirdi bu ama tabii ki çok daha başka seviyesi GT oluyor zaten. Yani onu talep eden GT versiyonunu satın alıyor. Yani Sport Plus'ta gaz tepkileri gerçekten iyi. Direkt kavruyor. Vites geçiş hızları da fena değil. Yani çok aman aman seri denilmez. Bir Alman DSG'si gibi değil yani. Ama güzel, bir Fransız dandikliği de yok yani. Yol tutuşu da gayet iyi seviyede. Sonuçta Mustang
Tabii ki arkadan itiş bir araba. Ona rağmen yani virajlarda gayet güzel seni yolda tutuyor. Hani böyle bir tren edası yok tabii ki ama o Amerikan arabalarının meşhur işte hani konforsuzluğu, yolda tutmaz seni, salıncak gibi sallanır yok bunda. Yani süspansiyonları da yol tutuşu da iyi seviyede ama modları değiştirip böyle biraz kendinizi gaza getirdiğinizde arabada size uyum sağlıyor. Yani yapıyorsan diyor yapalım. Tamam ama sakin gitmek istiyorsan da, efendi gibi kullanmak istiyorsan da ona da ayak uyduruyor. Dağıtmıyor kendini. Yani yalıtımı bu arada fena değil. Dediğim gibi base tent olmasına rağmen çerçevesiz camlar. Ona nazaran güzel bir yalıtımı var denilebilir. Fazla yol sesini, lastik sesini, motor sesini içeriye almıyor. Şimdi teknik kısımları geçersek. Keyifli bir araba, güzel bir araba. Hem spor kullanım için hem gündelik kullanım için. Fiyatı gerçekten uygun. Ve yani tüm bunlara rağmen dikkat çeken bir araba. Sıradan bir araba değil hala ki en güzel yanı bu. Yani bu sadece bizim gibi hani Amerikalı olmayıp dışarıdan gelip o Amerikan Dream, California Dream mevzusunu yaşamak isteyenler için değil, buradaki insanlar için de hala çok özel bir araba. Golden Gate'in otobanına çıktık. Yani burada şu anda speed limit 35 yazıyor. Yani 35 mile'la kimse gitmiyor tabii ki ama bu arada 35 mile'da ne yapıyor? Mesela şu anda 48 mile'le gidiyorum ben. 75-76 kilometreye denk geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam 1.6 olması gerekiyor çarpanı. Hemen bir sonraki tünelde 45'e çıkıyor. Ya genelde otobanın ortalama hız sınır limiti 65. Radar sistemi falan yok burada. Araba çevirme vesaire de yok. Sadece polis görürse hatalı bir şekilde kullandığınızı veya işte hız limitlerini hani siniri bozacak şekilde zorladığınızı o zaman çevirirler. Çevirdiler mi de işin rengi değişir. Yani gerçi Kaliforniya polisi biraz daha böyle cool takılıyor yani. Çok da umurlarında değil ama dediğim gibi yani şansınızı çok fazla zorlamamanız gerekiyor. İşin rengi değişebilir yoksa. Yani öndeki arabalarla mesafemi açtım şu anda biraz. Ve gaza dip gaz yaptığımda ya güzel ama beklenti daha yüksek. Yani çok daha iyisi olabilirdi. Ama orada da gene aynı başa dönüyoruz yani. O zaman GT alacaksın kardeşim. Sen istiyor hem üstü açıp gezelim hem de hız yapalım. Mustang'de başka seçeneğin yok.